Шупашкара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хоккей командисем пуҫтарӑнчӗҫ. Ахаль командӑсем мар, 10 ҫула ҫитмен шӑпӑрлансенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем. Вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче вӑй-хӑватне, пултарулӑхне виҫрӗҫ. Шкул ачисем кӗрхи кану вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме те пӗлеҫҫӗ. 2004 ҫулта ҫуралнӑскерсем хоккей арени ҫинче хӑйсене ӑста спортсмен пек тытаҫҫӗ. Ҫакна хӑнана килнӗ шӑпӑрлансем те туйрӗҫ пулас. Шупашкарти «Спартак» Воронежри «Буран» хапхине ҫине-ҫине шайба ҫапса кӗртрӗ. Анчах хӗрӳ кӗрешӳре шупашкарсем чи малтан пӗр-икӗ гол кайра пыратчӗҫ. Кайран вӗсене тренер тӗрӗс сӗнӳсем парса, ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлса хирӗҫ тӑракансене аркатма май пачӗ. Пурӗ ҫак ӑмӑртӑва сакӑр команда килмелле пулнӑ. Анчах ултӑ ушкӑн ҫеҫ хутшӑнать. Ҫапах та вӗсен хӑйсен хушшинче мӗн виҫмелли пурах. Ҫитес ҫулсенчи Раҫҫей чемпионачӗсене хатӗрленесси, унта ыттисене парӑнтарасси. Эпир паллах вӗсен ачасене вырӑсла каласан мастерство, вӗсен пултарулӑхне ӳстерес шухӑшпа, мӗншӗн тесен вӗсем тепӗр ҫул, тепӗр ҫул или тепӗр ҫул Раҫҫей шайӗнче вылямалла, ҫавӑнпа та халь хӑнӑхмалла, юлташсем пулӑсем ирттеретпӗр. Кӳршӗ Хусан хулинчен килнӗ ҫамрӑк хоккеистсен Зилант ушкӑнӗ ҫеҫ мӗне тӑрӗ. Енчен те Чӑваш Енре хупӑ катоксем иккӗ ҫеҫ пулин те, Тутарстанра вӗсем теҫетки-теҫеткипе. Апла пулсан вӗсем мӗнлерех хатӗррине пирӗн тавҫӑрмалла ҫеҫ. Ҫавӑн пекех кунта вӑйлӑ командӑсем Саратовран, Ижевскран, Кировран тата ытти хуласенчен. 2004 ҫулта ҫуралса ӳснӗскерсем хальлӗхе чемпионатсене хутшӑнса курман. Ҫавӑнпа та халех ҫамрӑкла юлташла матчсене хутшӑнни малашне усӑллӑрах пулӗ палӑртаҫҫӗ тренерсем. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.